Fy enw yw Nesdi Jones, rydw i'n gantores a vlogwraig ar fy sianel YouTube Motherhood Music and Madness. Am blynyddoedd, mi wnes i gadw cyfringach ac wnaeth y cyfringach yma cymryd drosodd fy mywyd. Mi ges i fy nghan-drin fel plentyn ac am blynyddoedd wnes i ddim deud wrth neb. Roeddwn i'n meddwl fysa neb o fy nghredu neu fysa ni rhyw fath o ffric a wnaeth y panig a'r gorbryder cymryd drosodd fy mywyd i am blynyddoedd a blynyddoedd. A chydig o blynyddoedd yn ôl, mi wnes i gwylio y dyn nath gwneud y pethau o'i fi, mynd i'r carchar. Roedd y pwynt yna yn fy mywyd i mor bwysig, oherwydd yr adag yna wedi, mi wnes i sylwi, mae pobl yn credu, mae pobl eisiau clywed y gwir. Dyna pryd mi wnes i benderfynu deud y stori i. Oherwydd, does gen i ddim byd i fod yn embarrassed dros. Does gen i ddim chwili beth sydd wedi digwydd iddo fi. Os oes ni'n gallu troi amser yn ôl, oes ni wedi deud wrth rhywun a lot gynt. Oherwydd, dydw i ddim yn embarrassed beth sydd wedi digwydd i mi. Dydw i ddim yn teimlo chwilydd. Ac wrth siarad allan, dyna sut ni'n cael gwared o'r stigma o gwmpas y pwnc. Rydyn ni wedi gweld yn yr newyddion fod mae Harvey Weinstein wedi cael ei garcharu ar ôl treisio a cam-drin merched. Mae hyn yn dangos bod oes neb ar ben y gyfraith ac mae yna pobl yna i wrando iddyn ni ac i helpu ni. Os ydych chi yn byw gyda cyfringach, fel nes i, siaradwch chi rywun. Yr cam anoddach ydy siarad allan am y tro cyntaf. Ond hwnna ydy'r cam mwyaf dewr ac yr cam sydd yn newid eich bywyd am beth. Mae gen i Llais. Mae yna pobl yna allan i helpu ni. Peidiwch â cuddiad fel nes i.